Kulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ifa Lahiri KTV chomwe tingakupempheni tapanga ni like, share, komanso subscribe pano pa Lahiri KTV. Tabwera ndi uthenga komanso chenjezo opita ku chipani cha Malawi Congress Party IMCP komanso UTM amene muli bize kunyoza chipani cha DPP kumanena kuti chasankha vice president kapena lieutenant wawo osakhala bwino. Kodi akuti chikukukhuzani ndi chani popeza munthu asankhawa kuchipani kwawo? Inu IMCP moti muzingosangalala kuti muzawina chisankho mosavuta, muli bize kukamba za DPP, muli bize kumanga akuluakulu ku DPP. Inunso UTM komwe muli bize kumalimbana ndi chipani cha DPP. Kodi akuyankhulapo a DPP zokhuzana vice president wanu amene mwasankha? Ndiye uthenga omwe andipasira ndi unene kuti muziwe kuti chipani cha DPP chachikulu. Action to you people. Watikora Malawi alipano mosabaya tawi bwana mosabaya tawi kikupempeni kuti moyo kudana wanu pano pangirande kuti moyo kudana wanu muno muzinda wangirande ino ndiye ndirande. Professor Akwera bano panjamba bano bagwachi hana banomba Jane answer machine akali ba ali mwendo nani MCB KFC Fortuta 16 September Jesse Boma 16 September Peter Boma Dula Akasa Boma si